Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Alhamdulillah, to pada purana massempajang subuh. Semoga dengan salat yang kita lakukan ini, sininna gaga ipujie, ipueloe, natuluki Puang Allah Ta'ala. Sehingga apa yang kita inginkan itu bisa tercapai. Karena memang pada dasarnya, salah satu tujuannya kita melaksanakan salat itu supaya natuluki Puang Allah Ta'ala. Wasta'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin. Minta tolonglah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan salat. Artinya, narekko engka elota, engka cinnata, butuhki bantuan, butuhki pertolongan, assumpajakki. Dengan salat itulah Allah akan menurunkan nanti bantuannya, pertolongannya kepada kita. Nah, hadirin yang kami muliakan, bulan ini maroa ladde idi negarata. Kenapa, Bu, Pak? Karena terutama kurang lebih 2 hari yang lalu itu, makkeda siminggu sebelum 17 Agustus, maroa ladde di, engkani paggara jalangnge, dessa kanaga napigau to komai. Banyak sekali. Apa tujuannya? Salah satu tujuannya adalah untuk merayakan kemerdekaan bangsa Indonesia. Salah satu kesyukuran, Bu, Pak, idi umma sellengnge, terutama bangsa Indonesia, kita sudah merdeka 78 tahun. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan napannennungengngi Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, manyameng nyawata, de'na pada ko Palestina, mattangang te massumpajang, naibampai te ko aga senna, polisinna Israel. De'na pada di negara-negara lain itu, mattangang te massumpajang na mabbettu bongnge, dan lain sebagainya. Kita di Indonesia ini, alhamdulillah, tidak seperti itu. Nah, oleh karena itu, sewajarnya kita umat Islam yang menjadi pelopor utama untuk mempertahankan kemerdekaan ini. Pertanyaan sekarang, bagaimana caranya, Bu, Pak, sarekkoammengngi mannennungekki merdeka pada-pada ye? Uparingerrangiki, Bu, Pak, kemerdekaan ini diperjuangkan oleh nenek moyang kita. Bahkan mungkin engka koe narapi mopa mammusu tauwe. Wedding jadi idi sendiri yang turut berlangsung, apa namanya, memperjuangkan negara kita ini. Tapi parellu pada tapahang, bennengngi tennia pattulunna Puang Allah Ta'ala, bennengngi tennia pammasena Puang Allah Ta'ala, kita tidak akan merdeka seperti yang kita rasakan hari ini, subuh hari ini. Nah, oleh karena itu, saya ingin ingatkan kepada kita semuanya, de'na marigaga tu sipakario-rio narekko merdekaki, tapi upauakki, jangan sampai sipakario-riota agaga nattengimi Puang Allah Ta'ala tajamai. Saya lihat di YouTube itu, iyaro paggerra jalangnge, iya ko engka bencong maggerra jalang, mario maneng temmitai, micawa maneng temmitai, sipakario-rio maneng temmitai. Hadirin yang kami muliakan, tannia taunna Bu Pak icacca sitonganna, tapi perbuatannya itu sebenarnya tidak ditolerir oleh agama. Engka haddesanna Bu Pak Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya sudah sebenarnya bahas di Masjid Agung kemarin, Masjid Agungnya Pinrang, tentang persoalan ini. Karena banyak orang yang mempertanyakan bagaimana ini tentang bencong yang apa namanya, yang maggara jalan. Nah, Bu Pak, tangkalinga haddesanna Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada satu tadi saya catat di dalam kitab Riyadus Shalihin. An Ibni Abbasin, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mukhannasina minar rijali wal mutarajjilati minan nisa'i. Ternyata narekko engka oroane massipa makkunrai, itu dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narekko engka makkunrai massipa oroane, itu dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga tella massipa oroane makkunrai, aga tella massipa makkunrai oroanewe? Bettuanna carana mabbicara, carana mappakeang, carana jokka, dibuat-buat seperti perempuan, maka itu orang-orang yang dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak ulama berkata bahwa orang-orang seperti itu termasuk orang-orang yang berdosa besar. Sekarang ini mungkin umat Islam kita tidak tahu bahwa ternyata orang-orang seperti itu macai Puang Allah Ta'ala mitai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat murka dengan orang seperti itu. Kenapa? Karena keluar daripada kodratnya. Kan ada namanya sekarang LGBT di, lesbian, gay, apalagi biseksual dengan transgender ini, Bu Pak, jadi masalah. Kenapa, Pak, jadi masalah? Nasaba makkunrai botting pada-padanna makkunrai. Oroane siala pada-padanna oroane. Seharusnya kan laki-laki sama perempuan, perempuan dengan laki-laki, manengka makkunrai pada-pada makkunrai. Manengka oroane pada-pada oroane. Melo ko maga. Ini yang perlu, Bu Pak, artinya kita tidak mau, apa namanya, mengejek orang, kita tidak mau menyudutkan orang, tapi perlu ki sipakainga. Saya lihat itu di YouTube, baik. Bangsa nana maggara jalan lebih seksi daripada perempuan. Lebih menarik daripada perempuan. Nappa mi cawa-cawa manekki mitai dan lain sebagainya. Hati-hati ki. Hati-hati ki, hadirin yang kami muliakan nih. Kenapa saya katakan seperti itu? Kemerdekaan ini pammase napaturu Puang Allah Ta'ala. Kemerdekaan ini, bennengngi tannia pattulunna Puang Allah Ta'ala, kita tidak akan menikmati kemerdekaan. Maka jangan cadarai pammasena Puang Allah Ta'ala, pabberena Puang Allah Ta'ala dengan melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah persoalan. Saya mohon maaf, Bu Pak, di, kalau mawatang bicara makko panasa kita terlalu materra ladda, tapi beginilah peraturan agama. Inilah peraturan, miki magana Nabitta makkada. Umat Islam kita harus taat kepada agamata ko meki salama lino, salama ki akhirat. Engka to aga wita, oroane mattak aga senna maggolo nappa maddaster. Dilarang juga itu. Dilarang. Ini hadisnya ini. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yalbasu libasatal mar'ati. Natanro-tanroi Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oroane pake pakeanna makkunrai. Dan sebaliknya, al mar'ata, wal mar'ata talbasu libasatar rajuli. Nah, kemudian perempuan juga memakai pakaiannya laki-laki. Nah, jadi ko menurut keteranganna koro kitta ero, keterangan yang pertama bahwa tassiddi oroane de nawedding meniru perempuan. De nawedding ko engka pakeang khusus napake makkunraie, de nawedding idi oroanewe pake. Iya ko engka to pakeang, pakeanna oroanewe khusus untuk laki-laki, de nawedding napake makkunraie. Pekkoni pale baju ara e mappada ero, katana daster. Ni, tena daster, baju ara tu bukan daster itu, makkomituru pakeanna ara e. Takkada namiro maddaster to, bukan daster itu. Bukan daster nih, tapi memang bajunya orang Arab seperti itu. Nah, karena itu hadirin yang kami muliakan, perlu kita ini saling mengingatkan supaya mannennung Puang Allah Ta'ala namaseki, naturungi pamase. Kemudian selanjutnya ada beberapa ayat yang saya ingin bacakan kepada kita semuanya. Yang pertama, pekkuje sitongeng-tongenna naisukkuruki pappememenna Puang Allah Ta'ala. Karena ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, apa namanya, itu mardekai Nabitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketika dia Fathu Makkah. Ternyata dia sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam surah Ibrahim ayat 6 itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memaklumkan, napissengiki Puang Allah Ta'ala he, makkada, "La in syakartum," narekko musukkurukiwi pappenyamekku, "la azidannakum," utambaiyakko. Tapi uppanna-uppanna muassakkarengngi pappenyamekku, "inna azabi lasyadid," majeppuna paccallaku liwa rajanna. Siksaanku sangat pedih. Ternyata hadirin yang kami muliakan, ayat ini kan ayat ke-7 dalam surah Ibrahim. Ternyata ayat 6 itu dia berbicara tentang kisahnya Nabi Musa alaihissalam ketika diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika dia dimerdekakan dari cengkeramannya Fir'aun dengan tentaranya. Coba aga naseng, niga senna, niga naseng, aga naseng Nabi Musa alaihissalam, makkedai, "Uzkuru ni'matallahi alaikum." Ingerrangi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Tabayangkan, Ibu, Pak, onro ja sipa'na Fir'aun pada waktu itu. Ya, ko engka oroane mattampu, na oroane, narekko engka oroane jaji, yarega narekko engka makkunrai mimmana lolo na oroane anakna, pasti itu akan dibunuh. Onro ja sipa'na. Perempuan yang dibebaskan hidup, laki-laki semuanya dibunuh. Nah, dengan nikmat seperti inilah ipassalama'i Puang Allah, ipassalama Nabi Musa dari kejelekannya siapa namanya Fir'aun, sehingga, Bu, Pak, dinamakanlah merdeka. Makanya salah satu bentuk, Bu, Pak, salah satu bentuk, salah satu bentuk apa namanya, menikmati kemerdekaan harus isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Nah, bagaimana caranya, Bu, Pak, sarekkoammengngi isukkuruki? Di dalam surah Al-A'raf itu, ayat 96, mudah-mudahan ayat ini menjadi nasihat buat saya, menjadi nasihat buat kita semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Ayat ini mengisyaratkan kepada kita semuanya, makkada idi tau Rappengngi, idi tau Penrangngi, idi tau Sulawesi Selatangngi, idi orang Indonesia pada khususnya ini semuanya, iyako meloki, Bu, Pak, napabbarakka Puang Allah Ta'ala wae bosie, napaturungi Puang Allah Ta'ala wae bosie mabbawa barakka. Barakka'na mabbarakka wae bosie, napaturungi, napatuo taneng-tanengengngi Puang Allah Ta'ala. Kata kuncinya, mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala, itauki ri Puang Allah Ta'ala. Ini kata kuncinya. Coba gare tite keadaangnge makkokkoe. Coba kita lihat sekarang persoalan masalah pertanian, perkebunan, masussa berhasil agagae. Pakkutanana mabbarakka mopa gaje ruwe bosiero. Aga natana tebu pada tuduppa wassele makkokkoe. Paggalungnge, liwa eganna ongkoso'na galunna te nappa berhasil. Samanna melli mi te gaba. Duppaki 10 karung. Iya ko melo bilang parongkosatta wedding jadi 9 karung. Jadi sikarung mani tasaro. Kenapa seperti itu? Wedding jadi, Bu, Pak, de nabbarakka wae bosie, de tona nabbarakka taneng-tanengnge. Kenapa, Bu, Pak? De namakanja kapang teppe'ta, de to namakanja tauta ri Puang Allah Ta'ala. Itu kata kuncinya. Itu kata kuncinya. Itu kata kuncinya, hadirin yang kami muliakan, pada loki mai. Kita tidak usah saling menyalahkan, tidak usah saling begini, tapi mari kita saling mengintrospeksi diri kita masing-masing. Maggalukki, paggalung mitau mukki ga ri Puang Allah Ta'ala, paggalukki, mateppe mukki ga ri Puang Allah Ta'ala. Sekarang dessa kadaga najama tauwe. Mattanang ladangi tauwe. Jarang orang berhasil apa maggariti manengi daunna. Engka motu, Bu, pa aga senna he. Paddara ladang mega naduppa. Iya ko 1 juta wassele nalolongeng, mungkin 900-na, 90-na, 900 nalleang cummo. Jadi 1000 meni rupiah nasaro. Saya teringat di Pinrang itu, saya pernah membawakan pengajian antara maghrib dengan isya, Pak Bu Wadi. Puraka pengajian wettu ero, engka siddi tomatoa datang menghampiri saya. Makkeda, "Ustaz, iyaro iya naseng maloa galukku. De wappoborro naseng ko yolota to. Bennengngi massumpajang manengngi paggalungnge, lo manengngi mabbere jama paggalungnge, namanyameng nyawana." Ka pekko yaseng kada makkoi he. Iyaro iya naseng biasa, ais, makkoro wasengnge nangero. Makkada 1 juta nalolongeng, 900-na pengorbananna. De naseng nengka nasitumpu wassele resoku sibawa wassele na galukku. Jadi ro iya naseng mappikkiri ka makkada pekkui carana sarekko ammengngi makanja galungnge, pasti engka naseng sala iye. Upikkiriki, upikkiriki naseng ai, ternyata sempajangnge ji kapang masalah ko makkuiye. Jadi iro iya naseng makkukue saya rubah cara saya bertani. Iyana pole ka massempajang subuh, mappaselle pakeang nappa kalo galungnge. Iya naseng ko pura ko tette 10 ni, tette 10 ni lisu na lo bolaku. Lo nappapaccingi maneng aleku, istirahat sejenak. Tame wettunna loroe loka massempajang loro. Tame wettunna assara'e loka massempajang assara. Iya ko purai naseng assara, lo nasi galukku, pa micawe mo galukku. Iya ko meloni naseng mangaribi, lisu kasi. Jadi artinya apa? Tuju ya galungengnge, tuju matoi sempajangnge. Dan alhamdulillah naseng, barakka'na uperhatikang sempajangnge, we naperhatikang tokka Puang Allah Ta'ala. Iyaro biasa mapeddi naseng wettakku maccommo to, pakale peripanting anukku e, commo e. Mapeddi lekke'ku mangessa tangki makkomporo, makkokko nasengnge. De lo waccommo, de to naseng warracung, tapi siagi-siagi naseng naduppa bali galukku, sikuatoro naseng ya uduppa. Iya ko rabba maneng ya sekoro kampungngero, aseku bawa de narabba nalangi. Coba bayangkan itu. Aga lo podangngi makakati semua napakkoki ru Puangnge, taperhatikangngi parentana Puangnge, naperhatikang tokki Puangnge. Naseng ko pura ka mappassusa, aga senna massangki Ustaz, mappassadia memang anasa tassikarung. Untuk aga senna he, kongka tu biasa engka pangillau-ngillau, walengngi. Au passadia memang nasa pagawe sara'e, makkada engka he. Yalengngi, ya, aja mona mega lah. Malengngi tassikarung siddi. Pagawe sara. Yalengngi naseng imangnge tassikarung nanre bare magala macam. Walengngi naseng katte to cedde bare magalai. Walengngi naseng doja bare magala matette kanrang. Dan lain sebagainya. Seperti itu. Jadi intinya, Bu, Pak, makkokkoe, sekali lagi, pada loki mai, perlu kita sadari ini. Bojoe makkasolang, balaoe makkasolang, tapi tapaham moro. Itu balaoe sibawa bojoe, engka punnana, engka punnaiwi, Puang Allah Ta'ala. Allah itu yang apa namanya? Puang Allah Ta'ala suri makkasolang kapang tu. Kalau mucappuri maneng galunna ro, pa de'ga gunana. Ripanre-panre de' nassempajang, ripanre-panre de' nappuasa, ripanre-panre liwa jana kedona. Artinya, Bu, Pak, tapake mui racungnge accommo mokki dan lain sebagainya, tapi jangan ki lupa bahwa Allah di atas segala-galanya. Inilah manfaatnya sekarang. Jadi, aga na gunana merdeka tauwe, Ko pada tu maliwaseng maneng de gaga yanre. Aga na gunana merdeka tauwe, Bu, Pak? Ya ko meloki makkareso de gaga yakkaresoi. Nah, karena itu kata kuncinya wattaqau. Pada loki me, Bu, Pak, napakanjaki teppe'ta ri Puang Allah Ta'ala. Pada loki me, Bu, Pak, natumitau ri Puang Allah Ta'ala, apapun profesi kita, kerjakanlah sesuai dengan tuntunan agama. Pabbaluki, menjadiki penjual sesuai dengan tuntunan agamata. Paggalukki, menjadiki petani yang sesuai dengan tuntunan agamata. Paddareki, menjadiki paddare yang sesuai dengan tuntunan agamata. Pegaweki, menjadi pegaweki sesuai dengan tuntunan agamata. Ustazki, sesuai dengan tuntunan agama. Pekko yaseng engka to pale ustaz tidak melalui tuntunan agama, engka. Magala mappaguru salah. Itu bukan tuntunan agama itu. Yang memecah belah umat bukan tuntunan agama itu. Nah, jadi makkokkoe, jadi umat sellengnge parelluki pakanjaki assidiatta. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Walakin kadzabu bima kanu yaksibun." Tapi mappabbelle tauwe. Lengngi suruangngi, lengngi najama. Lengngi napigauki, aga-aga suruang de najamai. Fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Menyiksa mereka, menghukum mereka dengan apa yang mereka perbuat. Jadi itu paling idi tu nonro ya. Iya ko meki lolongeng pammase, sappa pammase. Iya ko meki calla, idi mani. Apa yang jelasnya, bima kanu yaksibun, sesuai dengan apa yang kita perbuat. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Iya ko mappigau ko deceng, iko lolongeng pappedecenna. Iya ko mappigau ko nu masalah, iko lo iko pertanggungjawabkangi matu. Hadirin yang kami muliakan, itu ayat yang pertama. Mudah-mudahan menjadi nasihat buat kita semuanya yang baru-baru memperingati hari kemerdekaan kita ini. Karena kemerdekaan pada hakikatnya yang terbaik adalah justru itu mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan justru menjauhkan kita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya ada ayat, Bu, Pak, dalam surah An-Nahl itu. Bagus juga ini ayat menjadi nasihat buat surah An-Nahl ayat 112. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, fakafarat bi an'umillahi fa azaqahallahu libasal ju'i." Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah. Nalengngi Puang Allah Ta'ala siddi akkalarapangeng. Makkeda engka siddi kampung. Ada ahli tafsir mengatakan Makkah yang dimaksud ini. Ada juga yang mengatakan bahwa itu adalah umum ini katanya. Makkeda engka siddi kampung, hadirin yang kami muliakan, iyaro kampungnge aminatan mutmainnah, termasuk yang kampung yang aman dan tenang. Aman toni, matennang toni. Amang ero kampungnge, matennang toni. Kemudian yang selanjutnya, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Masempu dalle maneng pakkampongnge. Rezekinya itu melimpah ruah. Pole timora dalle'e, pole lota, pole rijang, pole watta dalle'e, pokoknya manyameng maneng nyawana pakkampongnge. Matennang toni pakkampongnge, aman toni, sogi maneng toni. Apa yang terjadi, Bu, Pak? Sisenna amang, sisenna matennang, sisenna makkasogi-sogireng pakkampongnge. Apa yang terjadi? Fakafarat bi an'umillahi. Nassakkarengngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Kega tala nassakkareng pappenyamenna Puang Allah Ta'ala? Megai waramparanna seharusnya mappassu sekke. Megai waramparanna seharusnya massidekka, tapi de napassu sekke. De naga senna he, de nassidekka. Seharusnya keamanan yang dinikmati, fasilitas masjid yang seindah ini, engka toni AC-na, engka toni aga senna kipas anginna, HP-na, tapi justru tidak dimanfaatkan ke jalan yang baik. Makkakuttu-kuttuang maneng mi telo masigi'e, degaga tolo mabbere jama. Fakafarat bi an'umillah, فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Apa yang terjadi, Bu, Pak? Pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ro denre masalah amangnge, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala matennangnge, pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, napinrai Puang Allah Ta'ala manjadi paje matenna kampungnge, paje ama kampungnge, makkaperri-perrireng manengngi pakkampungnge, magai بما كانوا يصنعون. Karena apa? Sebab apa yang dia perbuat. Nah, alhamdulillah, Bu, Pak, di Kabupaten Sidrap ini, kamputta di, sukkuruki maraja he. De'pa sedding nengka wangkalinga, engka tau mate ko, engka tau mundanga mattaksia. Makkadaka, meka iya loka mattaksia maderri wakkutanang. Makkadaga passabareng na mate tau iye. De'pa nengka wangkalinga makkadae nassabari na mate, Pak, siulengngi de' nengka nanre, siulengngi de' nengka naminung. Apa de'gaga wedding nanre? De'gaga. Iyami biasa wangkalinga makkada sinnangngi mate, nakennai stroke, nakennai aga senna he, nakennai ginjal, nakennai makkohe. Mage, Bu, Pak? Bettuanna magala laddeki manre sinnangngi nakennaki stroke. Nah, seperti itu, nakennai penyakit gula, magala laddeki minung anu macenning. Bettuanna tallebbiwi anrena nassabari na mate. Ini pi di Sidrap ini, de' tu gaga seddi to mate. Temanre tidak sama dengan di negara-negara di sana, negara apa namanya ini? Kalau ndak salah, ada negara hitam itu, di sekadar Somalia gaji gaga. Pernah saya lihat itu di, apa namanya, di majalah itu. Onro parrina te koro kampung ku, Bu, Pak, ko Serrangi. Ais, tak lalu. Bayangkan de' gaga wae rinung. Teme sapi mi ninung tauwe. Tabayangkan onro parrina tauwe. Teme sapi mi ninung tauwe. Pada gaga wae. Idi okkoe. Namo siaga wae melo minung de' to. Jadi karena itu, sekali lagi, melalui tempat ini, saya cuma ingin mengajak kepada kita semuanya. Pada loki me, Bu, Pak e. Na ipakkeguna kemerdekaan ini, ipakkeguna ketenangan ini, kedamaian ini, rezeki yang melimpah ruah ini ke jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, kemerdekaan akan langgeng yang kita miliki. Salama ki okko lino, salama tokki matu ku akhirat. Kenapa? Karena kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, perlu juga saya ingatkan bahwa supaya langgeng kemerdekaan ini, parellu to, Bu, Pak, ingerrang pasenna Puang Allah Ta'ala ko pada idi tomatoa malebbiku maneng ke hadir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Tajagaiwi aleta, tajagai toi keluargata. Tajagaiwi, Pak, beneta, tajagaiwi anakta, tajagai lakkaitta, Bu, tajagaiwi keluargata. Kenapa? Ternyata di akhir ayat ini, sambungannya ayat ini, "وقودها الناس والحجارة." Karena ternyata engka tellae pale, Bu, Pak, neraka. Neraka itu bahan bakarnya batu dengan manusia. Kapere memang napokko he. Tapi tangkalingai, iya ko mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala, namotu idi patama to neraka. Nah, namotu, Bu, Pak, idi tomatoae makanjaki. Iya ko dena makanja anakta, weddikki jadi idi tomatoae, Bu, Pak, mattama tokki neraka. Ya, alhamdulillah, saya lihat ini tomatoa malebbiku maneng ke hadir. Alhamdulillah, tomatoatta penno masigi e. Tapi lo manemmiro mabbere jama anakta. Coba gare, lo manemmiro mabbere jama anakta. Toh? Taddampengeng, Bu, Pak, bukan saya mau memojokkan kita, tapi perlu ki ini mengintrospeksi diri. Lo muiga mabbere jama anak oroneta. Yapi tu makkunrai, ko makkunrai, ko palai ko cantik, ai. Ajana rajo mulo masigi, mesa ko pahala-halangi bawang. Nah, pada anak pesantrenku itu koro makkunrai, kadang aja nara mulo masigi, pasti di laleng nakkaduai. Memang tu lo masigi e, laingi nonre lettu. Yang kakaja nong lo ko mabbere jama, ko nonre asrama massempajang. Tapi idi oroanewe, anakta, Bu, Pak, oroanewe he, kenro manengngi lao. Magi na tomatoa maneng mi marengkalinga paccarama, kenro manengngi lo anakta, kenro manengngi lo apputa e. "قوا أنفسكم," tajagaiwi aleta, jagai toi keluargata. Idi tu tomatoa ko makanjaki, insyaallah tennapodo tamaki suruga. Tapi ko anakta maja sipa, wedding jaji anakta itu narenrengi tama neraka. Demi nacocok kapang ipauangngi, Bu, Pak, makkada lebbi maja sipa daripada anak'e. Demi nacocok pulaki makkoro to, Pak, iya kaminang makanja, makanja ambo, makanja to anak'e. Kan makkuero. Kenapa hadirin yang kami muliakan, ko makanja ki idi ambo'e, namaja anakta, weddikki mattama neraka. Tapi ko majaki idi ambo'e namakanja anakta, wedding idi tomatoe mattama suruga. Biasa engka nacarita gurutta, wallahu a'lam. Engka siddi tomatoa, Bu, Pak. Sang orang tua ini ko pakkita mata, siddi ba de najamai, iyaro tella massorong-sorong. De to gaga bocok-bocokna. De to gaga ranjang-ranjang biccu'na. Iyaro ba de najamai, maderri de nassumpajang, maderri de napuasa. Tapi ternyata, Bu, Pak, wettunna mai ko pakkita mata, is, naipajinnai ero tau ero. Pasti dia nanti akan masuk neraka ko pakkita mata. Tapi ternyata sang orang tua ini, nasaba engka anakna, makanja sipa'na, massikola pesantren, pakkapala Korang, wettunna mate lapong tomatoa, cappu dosana tomatoanna. Kenapa? Engka anakna tuli millau doang lengngi. Makkada, "Ya Allah, ambo'ku kasi ri wettunna tuo, maderri de nassumpajang, maderri de nappuasa, taddampeng kasi dosana, Puang. Amasei kasi tomatoakku pada-pada toa carana carinnaika wettukku beccu." Ternyata, Bu, Pak, setiap anak berdoa ini, yaddampeng dosana pole ri Puang Allah Ta'ala. Masa makkeda Puang, "Ud'uni astajib lakum," millau doang kutarimai. Jadi iya lapong tomatoa, Bu, Pak, cappu dosana, gara-gara aga? Gara-gara anakna simata millau doangengngi. Karena itu, takakele, Bu, Pak, anakta bade wedding manjaji anak makanja. Kakailai anakta supaya menjadi anak yang soleh. Nyameng pa idi tomatoa, Bu, Pak, ku makanja anakta tu. Massumpajang anakta, lolongengki appalang tomatoae. Muappuasa anakta, lolongengki appalang idi tomatoae. Mangaji anakta, lolongengki appalang idi tomatoae. Massidakka anak'e, lolongengki appalang idi tomatoae. Menre umrah anakta, lolongengki appalang idi tomatoae. Pokoknya kesimpulanna, ko mappigau decengi lapong anana, pasti idi tomatoae lolongeng to appalang. Kenapa? "Inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi." Sikanja-kanjana gaga nanre tassiddi tomatoa, iyanatu wassele resona. Ana'e, Bu, Pak, wassele resota. Idi passikola, idi pawekka, idi panrei. Jadi makanya inilah mungkin yang termasuk dalam surah Yasin, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Jadi sekali lagi, tomatoa malebbiku maneng engka hadir, anak-anak'e parellu diperhatikan. Banyak orang yang sukses, tomatoa, Bu, Pak, berhasil bina anakna tauwe, tapi ternyata dia tidak berhasil membina anaknya sendiri. Macca maneng anakna tena pagguru, jago maneng anakna tena pagguru, tapi ternyata anaknya sendiri gagal, hadirin yang kami muliakan. Alangkah ironisnya seperti ini. Nah, karena itu, pada loki mai banyak-banyak ki berdoa. "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millauki ri Puang Allah Ta'ala bare alekki wija-wija makanja. Tomatoa malebbiku maneng engka hadir. Dalam surah An-Nisa, saya lupa ayat berapa ini, pesanna Puang Allah Ta'ala he, supaya weddingngi makanja kampotta, kemerdekaan yang kita nikmati dilanggeng untuk selamanya. Pesanna Puang Allah Ta'ala he, "Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida." "Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Iyaro idi tomatoae, Bu, Pak, makkokkoae, matoani he. Engka gaga, Bu, Pak, parellu takkitaureng. Aja gammani baja sangadie, mateki baja sangadie, engka pale anakta engka puta, jangan sampai kita meninggalkan anak yang lemah. Dzurriyyatan dhi'afa. Anak yang lemah. Apanya yang lemah anakta? Malemma teppe'na, malemma ekonominya, malemma fisiknya, malemma akkalenna. Ini yang perlu kita pikirkan sekarang, tomatoa malebbiku maneng engka hadir. Siaga anakta he, baja sangadie ko mateki, de toga na malemma anakta, terutama masalah keimanan. Makanya makkokkoae supaya makanja teppe'na anakta, passikola mengko pesantren anakta. Pakkapala Quran anakta, pakkapala hadis anakta, pagguru anakta tafsir Al-Quran, pagguru bahasa Arab, pagguru nahwu saraf, supaya dia tahu terjemahan Al-Quran. Iyami tu, Bu, Pak, parellu pappasengeng makkokkoe. Makkada, karena mau tidak mau, kita harus akui bahwa umat Islam ini sudah terlalu banyak kelompoknya. Kan makkoro mi galadda ni to. Iyami ro melo wappasengeng kui pada idi maneng, makkada ko tapassikola pesantren anakta, sappai pada-padatta. Apa iya nalengi nonri massikola anakta, mappangewangi itu. Idi pabbarasanjiki, idi pammauluki, tapatami anakta ko pesantren de nammaulu, iya nalisu anakta tuli mappangewang lekki. Iya. Pasti itu. Pasti. Sudah banyak yang terjadi seperti itu. Silahkan. Iyaro de nabbarasanji, pada-pada no ria pada-padammu, de nabbarasanji. Iyaro mammaulu'e, pada-pada ni ria padatta mammaulu. Iyaro mabbarasanji, pada-pada ni pesantrenta, pada-pada mabbarasanji. Jangan masukkan tempat, karena kenapa anak-anak juga pusing. Yang aja na makkeda salah ini yang benar, yang jelasnya pada loki kita saling menghargai. Di Pinrang itu ada yang seperti itu. Ko Pinrang, Bu, pada yang terjadi seperti itu. Napatama anakna pesantrengnge. Engka anakna makkuliah ko Juppanna selalu ikut kajian. Na ambo'na ro katte, imang ambo'na. Iya nengka lisu anakna pole Juppanna mappangewanni. Nattenni ambo'na lo mabbarasanji, nattenni lo mammaulu, nattenni lo mappanre temma, nattenni lo mattasia, selalu berdebat dengan orang tuanya. Iya mani napaja, Bu, Pak, mappangewang lapong anana sibawa ambo'na. Meni lisu lo Juppandang lapong anana. Makkedai anana'e, podang ambo'na, "Bapak, talenga naseng duita. Meka lisu lo Juppandang." Makkedai ambo'na, "Sabbara ko, Nak. Degaga duiku, niga to suro ko mattenga lo mabbarasanji." Sabbara ko. Niga to suro ko mattenga lo mabbarasanji, sabbara ko. Kada pekko yaseng dena tuli sulo Juppandang, pada gaya tampareng oto, makkeda tomatoanna, "Aja na mangoto lo musappa unta ko tu." Muse menre Juppandang, pada itu nangka na mangoto nabitta. Apa iyami musappae? Lo musappa nyareng tu, pada nangka na ngoto nabitta. Mangontami. Ya ko makkuaniro. Artinya kita tidak mau saling mengolok-olok, Bu, Pak. Kita tidak mau saling mengejek, tapi pada loki maihe. Nato sipakalebbi je, nato sipakaraja. Jangan persoalan yang seperti itu yang terlalu kita persoalkan, padahal banyak hal-hal yang perlu kita persoalkan, Bu, Pak. Ko makkuaniro. Idi na masussa to. Susah-susah gara-gara persoalan sepele seperti ini. Mappangewang maneng te, di mana-mana umat Islam berdebat gara-gara persoalan, padahal ini persoalan sepele. Ya, ko makkuaniro makkeda lo na musappa unta, pada nangka na ngoto nabitta, magani. Tu sipakasiri nasanna. Karena itu, ini yang perlu kamu, Pak, supaya makanja teppe'na anakta. Iya ko makanja mui teppe'na anakta, passalamaki lino, passalamaki ahera idi tomatoae. Tapi ko majai teppe'na anakta, namo pekko sugina, wedding jaji narenreki matu mattama neraka. Teppe'na anakta. Persoalan masalah ekonomi juga perlu sekarang itu. Apa namo pekko kanjana teppe'na tauwe, narekko de tu manre, ai, de to perlu massempajang. Paloyoki. Nah, iyana makkokkoe parellu anak-anakta tu lepagguru, jangan anakta terlalu kita manjakan. Jangan anak kita terlalu le manja ladde anak sehingga menjadi makuttu lapong anak. Usahakan anakta supaya pandai mandiri. Iyaro ya, Bu, Pak, ucacca ladde ko engka tau lokkoro pesantren ku Pinrang makkeda, "De je ulle naseng massara anakku iya, Ustaz, apa anak-anak siddi-siddi." Itu tidak boleh seperti itu. Jangan gara-gara anak siddi-siddi anakta tadda melo massara anakta. Nigi-nigi tomatoa maladde napoji anakna ko biccu'i, mucacca matu ko maloppoi. Iya, pasang tomatoa. Lebbi remmui massaraki anakta ko biccuki, napaterriki anakta, Bu, Pak. Nasaba massaraki lo massikola ko Enrekang, lo massikola ko Juppandang, lo ko rumai massikola he. Kita menangis karena pergi menuntut ilmu. Massaraki anakta, terri laddeki daripada matopi matu terriki anakta, Pak, majasi, Pak. Iya, banyak seperti itu. Iko makanja teppa nana, namo de nesuro bu pa nana tu makanja napakalebbi tokki. Tapi ko majasi pa nana, ajana namo magala kena kala siat tokki. Inilah iman yang perlu. Makanya dalle iye jangan terlalu dimanjakan anak-anak dan perlu kita awasi anakta. Di, tawasi anakta he. Di mana-mana sekarang ini tessettu makkadang kagaga ibalu. Cedde ladde mi namega dui. Aja gamma mega dui nanata nako siro nabalu mancaji abalatui. Mancaji abalatui. Jadi Bu Pak, hadirin yang kami muliakan, kita simpulkan ceramah ini karena sudah lewat jam 6. Kesimpulan dalam ceramah ini bahwa ternyata kemerdekaan yang kita nikmati ini, idi memang bangsa Indonesia yang memperjuangkan, tapi tapahangi pammasena Puang Allah Ta'ala, pattulunna Puang Allah Ta'ala sehingga kita menikmati kemerdekaan sampai saat sekarang ini. Makanya, kalau mau ki langgeng kemerdekaanta, talai sara bare napojiki Puang Allah Ta'ala, talai sara bare natuluki Puang Allah Ta'ala. Iya ko natulumuki Puang Allah Ta'ala, "In tansurullah fala ghaliba lakum." Narekko natuluki Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang dapat mengalahkan kita. Itu kesimpulan yang pertama. Kesimpulan yang kedua, bahwa ternyata iya ko meloki napaturungeng pammase Puang Allah Ta'ala, meloki napaturungeng barakka Puang Allah Ta'ala ku kampotta, kata kuncinya, amanu wattaqau. Mitauki ri Puang Allah Ta'ala, miteppaki ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah napaturungi barakkae pole langie Puang Allah Ta'ala, napabarakkai Puang Allah Ta'ala tanang-tanangengnge. Kesimpulan yang ketiga, kesimpulan yang ketiga bahwa bersyukur itu, isukkuruki tella pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, bukan melakukan hal-hal yang dilarang oleh agama. Saya mohon maaf di, paro denre ro magara jalangi aga senne mempertontonkan hal-hal yang tidak dilarang oleh agama. Seharusnya tidak ditampilkan orang-orang yang seperti itu. Karena dapat, Bu Pak, mengundang azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi itu yang dibaca imam itu, ya, rakaat kedua, itu kan kisahnya Nabi Lut dengan umatnya. Apa kisahnya umatnya Nabi Lut? Orang homoseks, laki-laki sama laki-laki menikah. Lesbian, perempuan sama laki, sama perempuan menikah. Sehingga apa? Napaturungeng paccalla Puang Allah Ta'ala. Paturung Puang Allah Ta'ala. Gara-gara LGBT itu. Nah, karena itu bukan orangnya yang kita benci, tapi sifatnya yang kita benci. Kenapa? Karena melenceng dari kudrat yang telah ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale kongka tau makkada, appungenna metto makkuaro. Kangka metto, Bu Pak, makkuaro di, makkada simula jaji. Saddanna massadda makkunrai metto padahal oroane, carana jokka pada metto makkunrai, tidak dibuat-buat, assalanna metto. Orang yang seperti itu tidak dilaknat ji. Iyami tu bangsana ero, niga jasanna itu operasi kelamingngi, bottinni, itu yang dilarang. Nah, iya kongka makkoro taruntu, umpamanya to, oroane, tapi berubah, napinra alena mancaji makkunrai, ko mate, tettai penyelenggaraan jenazahnya seperti laki-laki, karena appungenna oroane. Iya kongka makkunrai, dia, apa namanya, bersifat seperti laki-laki, ya ko mate, penyelenggaraan jenazahnya tetap perempuan karena assengempungenna makkunrai. Nah, kesimpulan terakhir sekali, kesimpulan terakhir sekali, pada loki me, Bu Pak, naijagai anakta he, ijagaiwi appota, mudah-mudahan mereka juga menikmati kemerdekaan seperti ini yang kita rasakan ini. Kelak insya Allah, eko lisuki pale ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah sekira apa yang saya sempat sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.